no conoces, pero te damos estos negocios para que llames. Claro, en su momento los tipos eran decentes. Vos capaz que pones, laburabas conmigo, y yo todavía estoy por hacer las cosas, pero te pensé y Oscar, no, conmigo no hay problema, claro, pero hasta acá es mi movimiento. Y acá para adelante les juntó la cabeza a todos. Goma, teléfono, cable, zapatilla, No, a los 3 mismos lugares. Mercado Libre cuando empezó